kanatları kılçıksız istediler ızgara olarak. Evet. Şu Nasıl gidiyor biz. yapıyorsun bunu? O şekilde. Hop yatırıyoruz. Kelebek. Kuş mu oluyor Hakan abi bu şimdi? Bu aslında biz kelebek diyoruz ama şu Normali şekilde. kuş. Kuş olan, hamsi Balık kuşunun balık gıdan olanı. Aynen bir daha gösteriyorum şu şekilde. Hadi abi iyi tatiller. Hiç geç kalmaz, doğru mu burada? Şimdi kalmayacak bak şu şekilde. Buradan bıçağı vuruyoruz inceden. Lokum oldu yani. Lokum yani ver 3 yaşındaki çocuğa, 1 yaşındaki çocuğa rahat rahat yesin. Yapsana onu bana yap ayağı. Çok kalına bak. Yani Bir şey kalmaz. yine biziz yani en iyisi biziz. Tamam.